Bukat mong Hawa dia. Hawa dia. Uy, Dito yung bunal no. ulan. Piki ba ba yun? Anga, uy. Gila. Dugon tulan. Bunda ketutup. Langhos. Ah, uy. Medyo kapoy man ba eh. Damo ka mo. Bisa bro. Aku sekarang dongkoy ah. Dayong mga burulan daw. Teman-teman lalu. Ay, ngatuon rin ako na. Waduh. Anga, uy. Kapalo ro dai mo ngahoy ni si dongkoy. Ang, uy. Hain mo to kung tus-tus. Ang, uy. Kinain. Oh, muna sawang dongkoy. Nabuga na. Sawang dongkoy nabuga na. Sami jadi sami. Uy. Tonton mo sumbag. Hait na. Larang mo na bola. Ah, bater. Angan sa buwa, uy. Takda mo kung dungkoy ini mugar ang kahoy. Medyo apiki naman, medyo naipit naman kinab... Wala lang mapalit bugat. Anga kinabiya, oy. Medyo anga, oy. Wala may bugas, oy. Guto man mugalag kahoy. Ban mong dungkoy ay dako magkagtos-tos, oh. Mis kinabuhi, oy. Di man lalim ni mangitag kwarta di ay. Wah. Medyo apiki yun. Apik mo na ipit. Kong. Yo, hawa dia bingung. Ano yung kahoy, sir? Balikan akong dungkoy ni. Ilang bangan? Okay. Oo. Hapit pa na ipit bay. Ipit yun. Anga, oy. Kapoy man ni binuga na ako. Oh, mapoy agi na ako. Oh, tora oh. Pamang kaayo. Man gamay oh. Igo man at sa. Sakit pa. Amo di siya. Ita yung mitag. Panginabuhi, oy. Palayo, Ragod.
Macho kay si Dongkoy, oy. Mura magsikwa no, tara. Natay. Ako yung nawag. Bantong nang pilit. Kamot bay.